wahantsi wa sirikali ya nyumeni, sirikali ikao irange nyindji yahayo ya kishababi, ndjo hadisi mbapvi, harumwa nukta iyo. Ye nukta ya pvili, tsi hale yapvo, ka ze ndrongoo zihimi, ngapvwadjoka itsaguzi pvanu ntsi dju, raza mawakala, raza makaimu wa mabavu. Yapvo, ha mara ya saya, ngaridjo honesa utayarifu wahe raisi ne sirikali ya ufanya hazi no Wakomori wontsi pia, haswa ndo wafanyao siasa harumwao, ili ze tsaguzi izo zipvire harumwa hawa ya amani na unafasia ha faida yahe ntsi. Onge he nukta ya handani, Wakomori, na watsu Wakomori waono, ngasina muda mshashi pvanu, pvwahantsi wa sirikali ya nyumeni. Nyumeni, ha fasiri zindji, nyumeni ho wangu walio, ikao windji ni hao, wadjaparo ka mawaziri, yapvo yo nyumeni. Nyumeni, he kiasi ya maha, ne mazoea, wandru wazoea, tsi nda hunu bahi, hao wandru wakoka na ze dhwamana izo, wandru wadjo hamba ukaya, ika wandru wendo jimlisa ye kiasi yahe maha, wandru wadjo hundra ukaya iyo sirikali ya kishababi. Yapvo, izo zona fasiri. Ukaya, ye fasiri ya handani, ndo ukaya ngaribuwao mkade wa madhwamana wa nyumeni wahe siasa yahe ntsi. Wadjwamba wangu washababizao, yo kalima mlitru wamba ngwarendao, sahau shababi harumwa ze dhwamana. Owana ngwadjo warenge plasi yaho wawatrende. Ama wakati unu, ye kizungu ye relève. Isa ngerengao ze mamlaka zahe ntsi. Yapvo ibakisha, owangu warenga ze dhwamana izo, ye mashababi wao, waonese ye ntsi ukaya wo kiasi ya urenga ze dhwamana izo, ngwadjo ushinda wadjibu ye mahutadjio yahe le twaifa ne ntsi, ujimlifu wahayo, wadjibu ha udjizi, ha twabia, ha mwendo, ili owakomori pia wambe, wadjuwe wambe ukaya mabadiliho yaho pvofanyika. Iyo dhwamana yaho wanikiwezi. Sha iyo dhwamana wadjao yaho wakazi wontsi, haswa ndo wafanya usiasa harumwa, ya uka badala ya uwasampanya ho unyumeni wahao, ho udziro waheze ndrongoo harumwa ye dunia na pvanu ntsi dju, maesha, badala ya uwasampanya, wangu wawasaidie, wangu wamakinishe, tsi ndo ukaya ye mndru wa kinyume ya pveshele ye sirikali, bayo ya kishababi, tsi nde namna iyo. Sha ndo ukaya, wangu waone ukaya linu beya la nyumeni. Hama nde dunia, yeheli ifanyihao, owindji hao, mabeya ya nyumeni, yarengao ye ntsi, yapvo linu beya la nyumeni, badala la ulisampanya, haini msaada, wangu wadjo djuwa walifanyie, ili limakinishihe, lifanye hazi, lidjuwe maudu, lirenge ze dhwamana 50. Lendese le beya ilo, lendese ze dhwamana zahe ntsi, he namna ye ntsi ya lazimu yendesiwa, heze faliki ye ntsi ilo nizo. Yeka faliki za siasa, yeka faliki za akiba, eka faliki za diplomasi za mshirikiano, ani izo nde ze hazi mshindzi, nde ze faliki mshindzi, nana nde fasiri mshindzi yahe le beya la nyumeni. Lazima wandru washangaye, ngapvwadjo djibiwa, ngapvwatsodjo djibiwa. Sha hayini namna yo ulazimu wandru warohe wakati. Kapvatsi mndru kodjibiwa horoha. Sha mndru hakukubali wo mroho. Ili, yo nde maana ya uzaya, yo nde maana ya ulela, ndo ukaya uzaye ulele, ye udjoka udja yarenge ye makamu yaho. Na we wadjibu ye mkuu, ndo humsaidia yashinde, yende hule, raha nawe. Hama nde heli, le kalima la shikomori likohamba, kayiri uona ndro, raha na ukamba. Yaani ndo usana wo wana, le beya la nyumeni, lishinde lifanye zema, raha na le beya la litrende. Iyo nde hazi ilindwao ze faliki, izo, ngamwani ngasina ntsu ntsashi, rangu wa maministri wao, mawaziri wao wahantsiwa, ngasina ntsu ntsashi, raha na uwahukumu. Sha ngedjo ulazimu wandjie hazini, nana ngedjo ulazimu owakazi wawasaidie ili wandru wabuwe mkade wa nyumeni waho wandru wakoendese ntsi. Yo nde nukta ya handani. Ye nukta ya pvili, tsi hale yapvo, ye Komori ngedjo uparwa yende harumwa utsaguzi. Ra utsaguzi wa mawakala, ra utsaguzi wahe makaimu wanu wambao mamera. Ye raisi wahe daula, hama nde makati yali, wo muhima wahe, ndo ukaya wo Wakomori pia warenge funvu harumwa utsaguzi. Wo Wakomori pia haswa wafanyao siasa, waundjiliye ze sharuti za ukaya wo utsaguzi uwo upvire harumwa amani, upvire harumwa haki. Na izo wandru kantsi wapanga zo kazidjidja. Yambo, ye miwango yahe yezi, leo hama djana, yibulwa, ili ye madhwamana wa siasa wa pvanu ntsini. Wetsina shaka, owalo wamwedja ne yezi, sha haswa, owalo kinyume ne yezi, wahudja, wandru wadje watsanganyihe, waendese ni tsaguzi zidjoka, zidjo udjibu ye mahutadjio yaho Wakomori, zidjo stehi izo owakomori wadjo handza wazitsauwe. Ngedjo ukanyama, ho wandru haraya uhadisi, ho wandru haraya udja wakentsi wapanga, zipangwa mndru adja haraya. Na yo nde kawaida yahe dunia. Imma ngowendo wandru wapange, hau ngazidjo upangwa wetsi nawe. Sha eka iri ndo henda, kapvatsi namna wandru wadjo djoka wetsi na ufanya ni tsaguzi. Ye ndjema nde ka wandru pia watsanganyiha, wapanga wo utsaguzi, waono ye namna ya ufanya, wandru waishiliana, lazima kotsoka mivurano. Enge kapvatsi mivurano, kapvadjadjo duka janibu ishangiriyao na janibu iremao. Yapvo hoka wakaimwa wandru wambao demokrasi, yapvo lazima wakaye mishindano. Tsi umani, sha lazima wake mishindano, wake mivurano. Haina mndru yakena namna yaonao, iliyo kinyume, hau iliyo tafauti, ne namna wasaya yaonao. Ye mishindano iyo, yo ngendjiao harumwa omuo wahe siasa, harumwa omuo wahe demokrasi, yapvo iyo tsi ajabu. Sha yeka iyo. Na izo ndizo raisi yaparao mara ya saya. Ndo uka owandru pia watsanganyihe, waundjiliane, wapvitse ni tsaguzi, ikao haina udjo shindwa, udjo kubali uka hashindwa. Ye udjo shinda, yadjuwe ukaya hashindi ha ndzia za stahiki. Iyo ndeze nukta muhimu, raka upara ridje rihadisi na sinani, pvanu usiku.